Kadokave la Karbi Anglong arat news kelang arat an pen neli pen kardom chipi ponlo. Neli Korkanthi BJP Mandal President, neli men abang ke Doloi Ingti. Lasi pini jong la PMAY-G ahemso aputhak 10,400 ke-en pu labangso alam pi keklang aputhak si neli kadokave Karbi Anglong news kelang arat aphan lamklar kechipi aphan si neli press meet hangpon nangkok. Lasi labangso alamthe abang ke pini ejong keklang labangso hemso alam pi labang ke ahok kali. Lasi labangso angton alamthe neli kadokave news kelang arat aphan kepachini pusi pini abang ke labangso ahongjai pen neli lamklar chipi pon nangkok. Lasi labangso ahemso kekim abang ke Korkanthi homosti non first phase nangle labang ke 600 sose. Lasi labangso 600 sose angbong along abang ke 50% abang ke complete lo. Lasi labangso kekim kerang aron atang abang ke lason nelitum keklem abang ke la hemso along tin along ta nelitum party ahin pen kechengel do mistri mate kekim kerang labangso kelang dunlo, lapen kekim kerang arpu ke-en lo, lasi mistri pu kechitoi dunlo. Lasi labangso amistri atum aphan mane la joike pen hormu hortar ke-enji aphan la tebok het het adukan along si nelitum hormu kepa-en lapuson do. Dokmoka pulo tangte Dokmoka nearest la ketebok adukan pensi kepa-en. Lason thakthak si Dendakhat pulo tangte la Dendakhat area ahemso kekimji aphan ke Dendakhat lason tebok het hardware adukan lason si kepa-en do. Lason thakthak si Samelangso pulo tangte Samelangso lason si kepa-en do. Lasi labangso hormu hortar ke-en abang ke lason lo, phase wise si laso PMAY-G ahemso tangka ke nanglele, lasi labangso nanglele phase wise nanglelo pulo tangte labangso phase wise ateng pen ko-an ma keklem nangji, ba kepatang nangji, laso ateng patang ponpo. Laso aphi ako la as per government a-rule ateng pen ako la geotag enpo, first installment pu sitame geotag enlo pulo tangte ako second installment aphan lapuson move thupo. Ako second installment ta tang-enlo pulo tangte third installment lasonsi phase wise si kevang vang. Lasi ladak phase wise ateng pen pini ke la news along ke kepipon ba ketheklong abang ke hala ketang kechot ahem hum lapuson keklang pon do, labang ke labangso pini ke phase wise ateng pen ke kim ponlo, lapen non la third phase abang ke atangka si dudelang, lasi mo la tangka dolo pulo tangte lake patang nangpo labang ke. Athe along ke nang chu along ta kepalang nang aphan nelitum si engage do, alangtum si labang ke arpu en pon. Lapen ladak jongsi konane nelitum Korkanthi homosti along la 600 nos non first phase nangke-release along jongsi konane ketangte dokok pusita lapen hala kepalangdun, kechengel dun amonit jongsi keklem kopine ketikuk kok pulo tangte haladak sitame neli ahin pen amatsi responsible si aningsi kepatangdun lapuson asai tame neli klembom. Non sitame alangtum la beneficiary atum ta do, haki do, alangtum la Orang bosti sitame don phli pho non neli under progress along sitame neli ahin pensi, ta mane mistri ta toidunlo, lapen hormu hortar sitame neli ahin pensi, hadak salon lo, laso ateng si hadak tambom. Lapen konane jongsi Korkanthi angbong ketangte dolang pusitame, labang ke complete neli ahin pen kepatang aphan lake arpu che-enpo labang ke. Anso la PMAY-G aputhak chot kali, neli la Korkanthi angkang angbong ke pine ringvel ason le incomplete dokok. Komane contractor patangtedet pusitame neli jongjong pen damsi patang lapuson sitame example do. Bajin Tokbi arong sarhem pusitame, langdam pulo tangte thekdam longji, hadak patangte chot, aringvel pusitame neli ahin pensi patangtedet. Lason thakthak si la Orang bosti thotlo, la Susanti Kharkho pu laso baideo hem pusitame ringvel ketangte do, dak sitame neli ahin pensi neli tangka khoros si dak sitame patangtedet. Lasi labang ke full responsible, la ketangte asai do-an pusitame labang ke Korkanthi along abang ke nelitum kepatang aphan lake bor-i pon. Athe BJP a-government labang ke akaprek a-government pen, project a-government pen labang ke akam klem hoi pensi iri bobi lapuson abang ke labang ke nelitum klem ponte, labang ke sabka saath sabka vikas pu alam nelitum ke labang ke patang pon pu labang ke. Kaprek a-government ason la PMAY-G ta klem pen adhar bikok ba ani rok pajar kel lapuson abang ke nelitum klem ponte labang. Lasi neli pen to dak pen news kelang Karbi Anglong arat aphan tame lamklar kachipipon abang ke la answer. Lasi la pini ketheklong ba pini kipipon a-news la mondol president ahin pen 10,400 ke-en abang ke ahok kali. Laso tangka abang ke athema nelitum ahin pen ba neli ahin pensi mistri sitame ke-engage dun. Pulo tangte halabangso mistri kam klemdetlo pulo tangte labang ke mistri atum aphan ke lake tangka kepivek nangkok. Pulo tangte laso 10,400 chot kali, labangso ihum hum ahem ikim along ke 20,000 plus an an pinang ina mistri aphan. Lasi phase wise amatsi adha keklem tang pulo tangte nelitum ke 10,400 abang pipo. Ako mo lahem complete detlo pulo tangte la baki apoisa sitame nasi hormu ke-en ma hadak hisap dampo, hisap. Jongsi komatne ahem jongsi laso as per government a ke-sanction atangka pen dordedet ba tangtedet pusitame laso ahem abang ke nelitum along kaprek nangji kaprek a-source pen sitame labang ke patang pondet, lasonsi nelitum klem ponlo. Lasi nelitum pen lamklar kechipi kadokave arat aphan sitame nelitum aphan kardom chepanjir. মই খটখেদি সমষ্টিত এই সৰু সৰু বিষয় মই মাল দি আছোঁ, ধান্দাঘাটত মোৰ দোকান। এইবিলাক মোৰে কাষ্টমাৰ, মোৰ পৰাই মাল আনে সিহঁতে। গতিকে এই যে 10,400 কথাটো উঠিছে যে, 10,400 টকাটো মেস্তুৰী হিচাপত লয় বুলি জানিছোঁ মই এতিয়া। আগতে গম পোৱা নাই ইমান। পিছত গম পালোঁ যে 10,400 মেস্তুৰী বিষয়ে লৈছে, মেস্তুৰীক দিয়ে লাষ্টত হিচাপ কৰি। মাল বস্তু মোৰ পৰা দুইটা কিস্তি সোমাইছে, দুইটা কিস্তিৰ মাল আমি সিহঁতক দিব পালোঁ। বৰঞ্চ মই পাম হিচাপ কৰিলে এতিয়াও। 10,400টো একচুৱেলি মেস্তুৰী হিচাপত লোৱা হয়। 10,400 মেস্তুৰী হিচাপত লৈ কিনি এই মেস্তুৰীক দিয়া হয় বুলি এতিয়া গম পাইছোঁ মই, আজি নিউজ চোৱাৰ পিছত গম পাইছোঁ মই। গতিকে মোৰ ইমান লম্বা চূড়া কথা নাই। মই ক'বলগীয়া এইটোৱে, দুইটা কিস্তি, ফাৰ্ষ্ট কিস্তি, ছেকেণ্ড কিস্তি মোৰ তাত সোমাইছে 81,250। মোৰ পৰা 81,250 ক্ৰছ কৰি মাল গ'ল সিহঁতৰ। মিডিলমেন ইয়াতে আছে, পাঁচ ছয়টা ঘৰৰ মাল মোৰ পৰা লৈছে সিহঁতৰ গাঁৱৰ পৰা, ওৰাং বস্তি নহয় জানো? হয়, হয়। ওৰাং বস্তি। মই মাল দিছোঁ। আৰু কামটো চলি আছে, মই জানিছোঁ। কাম নচলা নাই, কাম চলি আছে। কাম আধৰুৱা, মোটামুটি 80% কাম হৈ গ'ল। হয়। মোৰ ইমানতে মোৰ কৈ কিনি মোৰ বক্তব্য ইয়াতে শেষ কৰিলোঁ। কাৰ্বি আংলং নিউজলৈ ধন্যবাদ থাকিল। মোক ঘৰৰ বিষয়ে ক'বলৈ দিয়াত মই দুই এষাৰ ক'বলৈ আগবাঢ়িছোঁ আপোনালোকৰ ওচৰত। বৰ্তমান আমি PM ঘৰ পাইছোঁ, বেনিফিচিয়াৰীও হয় আৰু মিস্ত্ৰী হিচাপে আমাক ছাৰে, প্ৰেচিডেণ্ট ছাৰে দায়িত্ব দিছে কৰিবলৈ, সেইমতে আমি কৰি আছোঁ। আৰু দুই কিস্তি টকা সোমাইছে, বৰ্তমান আমি সকলো দোকানৰ পৰা আমি কামবিলাক কৰি আছোঁ, ঘৰটো বনাই আছোঁ। আৰু সাত কিস্তি টকাও মানে এতিয়া বৰ্তমান সোমাই গ'ল আৰু ঘৰটো বনাই আছোঁ। আৰু অলপ আগত আমি মানে কৈছিলোঁ, মিস্ত্ৰী 10,400 টকাটো এই মিডিয়াত অলপ আগত মানে আমাক সুধিছিলে ঘৰত যাই যাই। এতিয়া আমি জনা নাছিলোঁ 10,400 টকাটো মানে হেৰি অফিচে কাটে বুলি, সেইটো মানে আমাক নিতাই দাই কৈছিলে, কিন্তু আমি এতিয়া জানিবলৈ পাৰিছোঁ মানে সেইটো অফিচে নেকাটে, আমাৰ মানে মিস্ত্ৰী দামতহে সেইটো মানে টকাটো থোৱা হয়। তাৰপিছত আমি যিবিলাক কেতিয়াবা মিস্ত্ৰীক দিবলগীয়া হয়, তেখেতৰ পৰা আমি মিস্ত্ৰীক দিওঁ আৰু বস্তুবিলাকো নাটনি হয়, সেই দোকানত টকাটো থোৱা হয় আৰু সেই দোকানৰ পৰাই আমি বস্তুবিলাক আনি এই ঘৰটো বনাওঁ। মোৰ ফালৰ পৰা আৰু বৰ বিশেষ ক'বলগীয়া নাই, ইমানকে কৈ মই সামৰিছোঁ। নমস্কাৰ। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.